NSCN-IM laga tai khan chutu mutu kotha te hi rukhi kena ase. Naga manu khan laga, tai khan laga hope, aspirations bi, itu kinika joldi settlement hobo, itu laga hope te jai ase na. Itu niyom hi ase, tai khan laga high command itu Delhi te ase. Itu Naga manu khan sob settlement karne rukhi ase. So, sob Naga manu itu support kuribo lage. NLTV exclusive te apuni khan sob ke swagat kuri ase. Etia moi logote Mister Alemtemshi Jamir, IAS retired and former Chief Secretary and founding member of NDPP and also the working president of NDPP, moikhan logot ase. Sir, apuni iman busy thakile bi ami khan NLTV logot itu exclusive interview karne time dia karne bishi khushi janai di ase. Nai, apuna khan itu new, notun channel shuru hoi kena Naga youth khan kiba kora tu sai kena bishi khushi pai. Itu karne, I am happy to be present in your. Okay. Thank you, sir. First question is, sir, etia political, Nagaland te etia political transition period ekta te etia oppositionless government ja laga homoi te, as a NDPP working president, apuni laga opinion ami khan yate Naga manu ke apuni kobole ki ase, sir? Itu move ja tu Naga political settlement te bhabna kuri kena move kura ase to. To Nagaland te political party khan sob eki jama kuri kena settlement tu kinika bhal kuri kena anibo lage. Itu bhabna te ahi kena ase. Itu sob Naga manu itu support kuribo lage. Itu laga position ama khan bi, ama khan party bi itu position te loi ase. Okay, sir. 2 din, 3 din hoi jaise. Etu BJP khan para koise ki taikhan laga high command reply Delhi para rukhi ase. To ami khan NDPP khan bi etu taikhan BJP khan positive signal aha rukha homoi te ami khan laga party future course of action tu ki ase? Nai, future course of action na ami koa nishina, etu Naga manu khan sob settlement karne rukhi ase. Etu laga asha te ama khan bi politically kiba contribute kuribo koi kena political party khan sob eki line te hoise. Amar bhabana ase BJP khan bi, etu niyom hi ase, tai khan laga high command etu Delhi te ase. Etu regional party nohoi. Regional party tu yate para hi decision loi. To tai khan bi etu laga high command laga khobor lobole laga olop time loi ase. Kintu amar etu high command bi khushi hoi kena etu oppositionless government te tai khan bi part lobole to khushi hobo pare. Sir, ami khan aru bi etia Nagaland government pura chief minister para head kuri kena etia core committee khan etia 2 din, 3 din age te NNPG groups duita ke bi log paise. Aru etia ami khan etu in conclusion solution ekta ani bole laga bhabana kuri ase. To etu laga outcome, sir, as a working president, apuni bi kobole ki ase? To ama khan bhabana to etu kinika solution settlement to joldi para joldi ani bole etu laga bhabana para choli ase. Naga manu khan laga, tai khan laga hope, aspirations bi itu kinika joldi settlement hobo, itu laga hope te jai ase na. To political party khan bi itu laga joldi jabole laga hope ase. To ama khan laga bhabana to itu ase, NNPG group, tai khan satta atta group milai kena tai khan tu itu willingness laga bhabana ase. NSCN-IM laga tai khan chutu mutu kotha te hi rukhi kena ase. Kintu ama khan jana pora itu amar interlocutor, governor laga, tai koa tu negotiations aru itu khan tu khotom hoise itu 2019 te. To itu bi ama khan itu laga khobor hi loi ase to what interlocutor ki koi, itu hi, itu pora hi ama khan cholai bole ase. Aru etia notun dimension ahise itu Niki. Tai Myanmar te thaka to itu tai ahi jaise. To Niki laga bi amar bhabna te tai laga bi olop to time to lagibo. Say another 4-5 months etu tai logot bi etu kotha ki hobo etu bi. To etu khan sob milai kena ama khan laga asha ase 4-5 months te etu settlement tu joldi ahibole laga ama khan sob hope ase. Acha, to sir, etia koa nishina core committee para etu political groups alag alag, 7 NNPG ke bi alag meeting loise, IM ke bi alag meeting loise. To what next? Etu duita party ketia log pai na sir, bohibole la bhabana ase? To core committee form kora to, etu core committee pura overground laga ama khan party khan sob milai ase. Yes. To core committee laga hope ase, etu dusra underground political workers tai khan bi ekeloge mili kena jabole etu ekta line to khuli ase to na. To etu khula laga to at least 4-5 months to etu kotha kuri kena ama khan laga hope ase. Eneka joldi negotiation to joldi khotom hobole. So sir, we are hoping that soon ami khan Nagaland te solution bhal ekta ahibo. To as an intellect, apuni sir, future yate Naga generation, young generation karne future etu solution te ki dikhi ase sir? You see, Nagaland laga youth ko etu janibo lage. Ama khan laga notun kam kuri kena nijor kam, the hope for etu self employment aru entrepreneurship aru wealth, etu khan sob to underground khan hala gula kura karne ama khan front te jabo nware. Etu Naga manu sob jani ase to. Hoi, independence aro etu Naga manu khan laga future political etu laga kotha bi, etu bi bhal ase. Kintu etu pura hi ama khan pet phali thakibole nohoi to. So for some time at least, political issue aro settlement to etu to khotom hobo lage. 24 years kotha kuri kena etu khotom noha laga, kunuba jindagi te etu khotom noha laga kotha tu nai to. At least where human civilization is concerned, mankind khan bi etu kotha kuri aha tu, at least kunuba jaga te beginning ase, kunuba jaga te ending hobo lage to na. To etu ending hua laga te hi ama khan youth khan to employment, etu khan sob line to ahi jabo. Etu laga hope te ama khan kam kuri ase. Yes. For example, Article 371 te ami Investment Development Authority etu more than 3 years kam kuri ase. Kintu Nagaland te investment laga chance nai. Mati to ama khan bhag, we don't have the thing to give away land to people. Ama khan loan lobole line nai. Etu khan sob milai kena etu nishina situation te investment to we need hundreds and thousands of crores. Investment nahe. There's no chance of investment as long as these underground, our political issues are not resolved. So let us hope that things will get resolved and then party khan ideologically opposite, manifestos also opposite. The view about how the government is to run, that is also, you know, it is all opposite to each other, but yet, despite the opposing views, the people in the overground setup have decided to come together. And so our political workers also should understand and come together. That is the only answer. Thank you, sir. My next question is Armed Force Special Power Act. Aru bi ami khan Government of India para 6 mahina karne extension dise. Sir, yate apuni khan NDPP laga side para bi, government side para bi, yate apuni la opinion ki ase, sir? This Armed Forces Special Powers Act is in 1958. And it's been going on, doesn't make a difference. As long as there is a ceasefire and dialogue going on, the Armed Forces Special Powers Act really don't have much meaning. Army people taking and all kind of things. Maybe some over smart officers here and there can, you know, do certain things, but it does not necessarily affect the peaceful, you know, the dialogue, negotiation process, the democratic process which we are embarking on. So, which means, sir, your party, NDPP, is quite okay with this, or? Not okay. See, the Armed Forces Special Powers Act is actually meaningless in a democracy. Yes. In a democracy, the army has actually no role to to be able to play this kind of thing. This is something which the whole world will never say it's a correct thing. But Government of India is just going ahead and doing it on the one hand, taking this, but on the other hand, what I'm saying is, we have the ama khan etu negotiation, dialogue, democratic process, etu khan choli ase, etu karne Armed Forces Special Powers Act tu thakile bi tai khan bishi action tu noloi, etu karne ama khan eni chupchap thaki ase. Okay, sir. Aru bi first laga question te ekbar ahibo, sir. Etu oppositionless government to koa nishina ami khan assembly seat 60 ase, hoile bi unfortunately etia 59 he occupied kurna ase. To etu 59 full house jabo. Etu full house ja te, sir, koa nishina etu next year election 2023 laga move laga khel eku ase na nai, sir? Nohole etu ami khan unity laga, Naga unity laga dikha laga ase na, nohole etu oppositionless government ja para ami khan younger generation nohole Naga manu benefit kuribole points kunba, sir? Aru bi moi apuni ke thoro ekta duita hudibo mon ase. Na, hamara ka point of view of understanding. Khali ek kotha ase, settlement joldi hobole laga naam te etu political party sob ekeloge ahise. Aro if necessary, ama khan step down kuribo. We're paving the way. Okay. Etu laga ekta kotha, etu laga naam diye ase. Otherwise, ideological, political laga ideology, political laga manifesto, etu khan to bodli nohobo. Next election to etu cholabo. Kintu etia karone, settlement karone, ama khan ekta kotha, ekta naam de, ama khan etu stand lobo, etu lagai ase. Nohole it is not a compromise of ideology or manifestos. So, sir, thank you so much for talking to NLTV. Hoile bi naja homoi de, apuni bi as a working president NDPP, ami khan Naga manu ke kobole any message? Are, lot of messages kobole. Number one, apna khan youth khan enika notun setup try kuri kena NLTV etu, it's high time. Aro ama khan laga etu, we're in the age of artificial intelligence. Manu khan tu ekdom age age jai kena ase. Apuna khan tu etia enika start kuri ase na. Bhalke kam kuribi, ucha jabi. Aru etu pasot te ama khan Naga manu bi ucha loi jabole laga bhabna kuribi. Aru etu settlement tu joldi ahibo karne apuna khan bi etu bhabna di jabi. Etu lagai ase. Thank you so much, sir, to talking to NLTV. I, Mr. Sankamaiyer, with camera person Choha, reporting for NLTV Dimapur.